Di dalam kitab Darun Nafis. Darun Nafis. Siapa yang bisa belajar kan? Di dalam kitab Darun Nafis disebutkan orang yang membahas tentang masalah zat Allah Ta'ala sampai ke akar-akarnya itu dua macam kawan. Yang pertama yaitu Rasulullah dan yang kedua buat para wali-wali. Di bawah daripada buat para wali-wali karena kawan, amun alim ulama biasa aja kawan. Apalagi tukang beca itu gimana? Karena kawan. Tapi kita sekadar mengetahui bahwasanya zat Allah Ta'ala itu ada di situ yang terus deh. Cari ijat Tuhan. Kita ujung kena Tuhan. Dipadakan bentuk kayak apa lah hijab Tuhan. Amun-amunnya manusia ada mau hijabnya nih tubuhnya nih. Amun Tuhan bang kayak pikir akan terus berlama-lama nggak boleh pak. Ya timbul hayalan itu tuh pemikiran ya nak. Ya pemikirannya datangnya daripada syaitan. Bismillahirrahmanirrahim. Bujra Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin sayyidina wa nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Qala musannifur rahimahullah wa nafa'ana bihi wa ulumihi fid dharain amin. Bismillahirrahmanirrahim. Hukum akli yakni hukum akal yang sempurna yaitu cahaya yang tertaruh di hati mukmin. Jadi pengertian hukum akal yakni artinya atau maksudnya hukum akal yang sempurna yaitu cahaya yang tertaruh atau yang tersimpan di dalam hati. Dengan cahaya itu dapat diketahui akan segala ilmu daruri, yaitu yang tiada berhajat pada dalil, dan ilmu nazari yaitu berhajat kepada dalil. Nah ini. Jadi hukum napa ngarannya juga hukum akli itu tersimpan di hati orang mukmin, itu berbentuk cahaya. Makanya biasanya hati kan bercahaya, iya di orang tuh tarang hati itu jadinya tuh. Bila orang hatinya tarang, awak tuh apa mengetahui segala ilmu yang daruri, ilmu nazari. Bila ilmu daruri itu ilmu yang tiada berhajat kepada dalil, artinya ilmunya tuh mudah aja kadang-kadang. Kalau ilmu nazari itu berhajat kepada dalil, artinya tangalih itu tuh. Tapi bila orang tuh sudah mendapat cahaya atau nur di dalam hati, jangankan nang sulit, nang alih, nang nyaman gitu, tambah nyaman. Nah ini, nang kurang tidak sikap pemahaman,
pelajaran mengalih paham gitu. Itu inya mendapat nur cahaya di dalam hati. Nah ini hukum akal ini anaknya identik, tapi nang kaya bentuk cahaya. Nih ada juga kan kita nang ini nih. Dan artinya hukum akal menetapkan suatu barang bagi suatu barang atau menafikannya padanya dengan tiada terhenti atas berulang-ulang, seperti hukum adi. Hukum adi itu ya hukum adat. Jadi hukum akalnya itu sama lawan hukum adat. Hukum adat itu ya kebiasaannya. Contoh sebutin, umpamanya ini parang nih, nganu akan pagelangan sisir pagne langan bejo digentalakan. Nah, secara hukum adat, secara hukum kebiasaannya luka adakan. Sedangkan hukum akal ini seperti hukum adat, pikirakan secara akal beda. Adakah gental itu tangan enggak? Sama tuh juga. Kalau beda ya, nyebut tangan. Nah, terus istidrat lanjuran sudah. Coba pikirkan ini tuh kan. Lading, parang kamandel kan. Nganakan pada pagelangan, gentalakan secara hukum kebiasaan atau secara hukum adat atau secara hukum akal. Pikirkan lawan otak umpamanya. Nah digental berdarah, adakah? Berdarah. Kenapa matinya berdarah? Inya digental lawan lading. Kebiasaannya digental lawan lading atau digental lawan parang. Kebiasaannya secara adat ya luka. Pikirakan, juga pikirakan luka adakah? Luka. Nah itu contoh sebutin itu dah. Hanya sama aja hukum akal, hukum adat itu tidak sama gitu toh. Nah itu kena ada aja kita penjelasannya itu toh dibelah lagi. Kamu dijelaskan dulu kena. Kena aja itu kena ada aja. Dan tiada terhenti atas tertaruh oleh yang menaruh seperti hukum syar'i. Bermula tersimpan hukum akli di dalam 3 perkara di bawah ini. Nah, ini hukum akal nih. Hukum akli atau hukum akal itu sama. Jadi hukum akal itu terbagi kepada 3 nih, yang di bawah nih, saya katakan itu kan. Napa-napa nang 3? Pertama wajib, kedua mustahil, ketiga jaiz. Nah, 3 macam ini deh. Bila orang tuh hendak makrifat kepada Allah, orang tuh hendak supaya kenal sebujur-bujurnya kenal sama Allah, harus tahu hukum akal yang 3 macam ini. Wajib bagi Allah Ta'ala napa itu tuh. Mustahil bagi Allah Ta'ala nang kayak apa. Jaiz bagi Allah Ta'ala tuh nang kayak apa. Nah ini nih, bakaku makrifat umpamanya Tuhan sampai sudah makamnya kisahnya nih. Tapi ditakuni wajib bagi Allah Ta'ala tuh nang kayak apa. Mustahil bagi Allah Ta'ala tuh nang kayak apa. Harus bagi Allah Ta'ala tuh nang kayak apa. Nah ini yang 3 macam ini pembagian daripada hukum akal atau hukum akli. Nah jadi membahas yang pertama wajib. Wajib yaitu barang yang tak dapat pada akal tiadanya,
seperti adanya zat Allah Ta'ala Tuhan kita. Nah ini nih, yang wajib bagi Allah Ta'ala ya. Arti wajib bagi Allah Ta'ala itu wajib bagi Allah Ta'ala ada mempunyai zatnya. Zat ada mempunyai zatnya. Nah masalah zat Tuhan ini bukan sembarang kawak menjelasakan. Amun orang biasa aja kada kau menjelasakan zat Tuhan itu kada kawak. Di dalam kitab Darun Nafis, Darun Nafis, siapa yang bisa belajar tak? Di dalam kitab Darun Nafis disebutkan orang yang membahas tentang masalah zat Allah Ta'ala sampai ke akar-akarnya itu dua macam kawan. Yang pertama yaitu Rasulullah dan yang kedua buat para wali-wali. Di bawah daripada buat para wali-wali kada kawan. Amun alim ulama biasa aja kawan. Apa itu orang beca itu gimana? Kada kawan. Tapi kita sekadar mengetahui bahwasanya zat Allah Ta'ala itu ada di situ yang terus deh. Secari ijat Tuhan. Kina ujung kina Tuhan dipadakan bentuk kayak apa lah zat Tuhan. Amun-amunnya manusia ada mempunyai zatnya nih tubuhnya nih. Amun Tuhan Pak kayak pikir akan terus bermanfaat dan boleh Pak. Ya timbul hayalan itu tuh pemikiran ya kan. Ya pemikirannya datangnya daripada syaitan. Nah ya timbul nang tidak terbayang-bayang. Kenapa? Inya bukan memikirkan zat Tuhan. Di dalam kitab itu disebutkan jangan memikirkan zat Tuhan. Nang dipikirkan akal Tuhan itu aja. Akal Tuhan itu nang dipikirkan. Perbuatan Allah itu nang dipikirkan. Amun orang memikirkan tentang masalah akal Allah, insya Allah kamu akan diciar. Tapi bila orang memikirkan zat Tuhan terus kayak apa, zat Tuhan mau suatu saat kita tergelincir. Amun kita memikirkan tentang masalah akal Allah, perbuatan Allah itu semakin bagus. Bertambah orang tuh hatinya bertambah yakin, hatinya bertambah semangat untuk mencari tentang masalah makrifat kepada Tuhan. Nah, ini akal Tuhan aja yang dipikirkan, perbuatan Tuhan aja. Nih, nah kita dudukkan sini nih perbuatan Tuhan. Nah kita dudukkan nih Tuhan mau perbuat. Nah itu kita pikirkan aja. Nah kancungan, mengikuti kitab, itu perbuatan siapa? Perbuatan Tuhan. Nang ramayan, seikong aja berpandir tuh Tuhan mau perbuat. Jangan Allah Ta'ala berdiam, seikong aja pandir. Makin yang berdiam bertanya. Kucing nang berbunyi, Nah, Tuhan mau berbuat. Tatawaan. Kucing berjalan masuk ke dalam, masuk iya. Nah, Allah Ta'ala mau berbuat, oi hamba aku jangan Allah Ta'ala kawarkan. Barangnya lawan kipas lagi gigi. Nah, masih juga. Ini. Bila kita, hati kita ingat bahwasanya nang gerak-gerak ini perbuatan daripada Allah, itu menyempurnakan makrifat kita kepada Tuhan. Nya sapali kisahnya sempurna, kisahnya nih, sapali makrifat sakali gerak-gerak ini kali ingat bahwasanya Tuhan yang memperbuat tuh banyak nang kayak itu. Disebut nyur tuh banyak tak? Nangnya berjalan nyur, kalau nyur kahilir. Pada sampai sekali nama jalan akatunya kali ingat. Nah, ini nih. Bila inya kita kawah manggawi atau mengamalkan tentang masalah mengingat perbuatan Allah, maka Allah Subhanahu wa Ta'ala akan menyempurnakan makrifatnya. Nah, ini nih. Kalau juga kan
yang amun iya kita nih kawa tiap gerak napa aja nang digawe ingat terus an Tuhan. Anak duduk di dalam hati timbul Tuhan nih nama perbuatan. Anak minum ingat aku nama gerakan tangan aku menjaga cangkir ini Tuhan. Manyulung apa kamu tong pulang cangkirnya? Oh ini nama gerakan nama manyulung cangkir kamu tong ini Tuhan. Betul pulang gong kan. Ayo nang kawa aku minum ini Tuhan nama perbuatan ayo. Ada lagi lah daya seorang lagi lah. Ada lagi nang tak akui. Yang timbul la haula wala quwata illa billah. Nah. Sampai tak sambahyang aja ingat leh. Nang gerak-gerak nang perbuatan Tuhan toh. Ingat juga kan kita? Inya sapale sawat di luar sambahyang aja tuh disuruh supaya ingat kalau Tuhan tuh di luar sambahyang, apalagi di dalam sambahyang tuh lebih fokus lagi itu makanya. Ini sawat di luar aja kada ingat, apalagi di dalam. Pas waktu menggawi sambahyang kada ingat, banyak pikiran. Makanya bila orang tuh banyak pikiran apa nangka amang banyak dipikirkannya pasti tak kasih tuh terus. Apanya hajat gitu kan? Gawian, banyak gawian pasti tak gawian kayaknya. Nah ini nih. Kada kawa umpamanya kita nih ingat akan Tuhan di luar sambahyang, di dalam sambahyang barang ingat akan itu tuh gerak-geraknya itu tak. Amun mulai amunnya di luar sambahyang sudahnya kada ingat. Nang berjalan nyor kalau nyor kahilir nang makan nang minum nang beraba ya tuh kada ingat juga. Di dalam sambahyang barang ingat akan Tuhan itu tuh gerak-gerak sambahyang tuh ingat akan. Nah ini nang mantap orang sambahyang tuh. Sambahyang langsung kawan memusyawarahkan hafal Tuhan waktu sambahyang. Menyaksikan perbuatan Tuhan tuh pas waktu sambahyang tuh kawat dimasukkan ke situ. Anak sambahyang nih berdiri beristighfar, astagfirullahaladzim, astagfirullahaladzim, astagfirullahaladzim. Ini kalau dia astagfirullahaladzim naiknya jadi imam, naiknya Allahu Akbar. Jangan kan istighfar dosa aja ada. Ingat gitu tuh minta ampun Tuhan. Kalau benar ya diterima jadi betul dahulu sementara jadi imam. Kamu jangan dosa gawian dosa kau sebagai orang jadi imam kayak apa boleh gak ada kan? Orang nih gawian maksiat pasif jadi imam sambahyang maghrib kah, isya kah, subuh kah, asar kah, zuhur kah, tasana menang 5 waktu itu. Jadi imam nama umpatin wajib gawin baik. Kayak nama umpatin ini sah ada sambahyangnya. Nah ini nih gawian tak tujuh mau jadi orang jadi imam. Balik kayak apa? Sawat jadi imam aja bilang dosa. Nah, ya amle. Cari jawaban masing-masing itu lainnya. Pertanyaannya, apakah sah makmum mengumpati imam sedangkan imamnya gawian maksiat? Contohnya gawian maksiat umpamanya berzina kah imamnya? Mengambil ampun orang kah? Mabuk kah inya? Tapi dia pas sambil ada mabuk kada sadar sudah. Tapi gawinya kayak itu atau katu cuma yang menyabati orang lain kah? Disuruh jadi imam. Nasi makmumnya umpati sah kah kada kah? Aku nih 6 bulan. Jadi kita ada bulan. Jadi bilangnya ada bulan nggak bisa dikakuni.
Jangan pulang deh. Tahu ini siapa sih yang nonton Tuhan? Umpamanya siapa? Nah, tahu ini cerita Tuhan. Ini orang Tuhan ini lawas hidup. Ujar orang tua behari, orang Tuhan ini tapi nak makan uyah. Orang Tuhan ini lawas menonton. Pernah anom. Nah, tak boleh agaknya itu pulang tak boleh enggak. Langsung aja lupakan dia. Kamu itu kan jadi pertanyaan. Orang yang sembahyang aja tuh, kawa memusadahakan akal Tuhan. Makanya orang bahari itu mengerjakan sembahyang. Ingat terus gerak-gerak mulai takbiratul ihram sampai sujud sampai salam itu tuh ingat sama Tuhan. Wah, ada kita mulai takbiratul ihram kali ingat sama Tuhan sampai salam kali ingat. Tidak benar kita ini Nah, jadi yang pertama tadi yaitu wajib, yaitu barang yang tak dapat pada akal tiadanya, seperti adanya zat Allah Ta'ala atau zat Tuhan kita. Pasti zat Allah Ta'ala itu ada, itu pasti sudah wajib, pasti sudah itu kan, pasti itu punya, mau pasti sudah ada. Yang kedua yaitu mustahil bagi Allah Ta'ala, yaitu barang yang tak dapat pada akalnya adanya. Nah, ketiadaan Allah Ta'ala pada akal oleh tiada. Pikirkan secara akal tuh mau Tuhan ada lah. Mustahil Allah Ta'ala tuh ada. Atau juga mustahil Allah Ta'ala bersyarikat bakawan. Dua Tuhan. Amun inya Tuhan tuh dua. Dunia ini kada tak ulah mah. Ujar Tuhan nang saipong nih. Aku hendak mau ulah dunia bulat. Ujar nang saipong juga aku hendak mau ulah dunia sagiang pak. Saipong bulat, saipong sagiang pak. Jam saipong bulat tipang sudah. Udah saipong sagiang pak. Tuh dua, amunya tiga, pang Tuhan. Kenyal sekong panjang aku hendak dia. Nah, bulat ada, sagi empat ada, panjang ada, bertiga. Rupanya Tuhan karena besyarikat. Ujungannya apa? Kada tak ulah. Ujungannya apa? Bakalahi Tuhan dengan berucap. Ya. Tapi bilanya Allah Ta'ala satu, kenapa nanti kehendaknya jadi untuk sudah. Nah ini nih. Nah, jadi mustahil bagi Allah Ta'ala ini contohnya Tuhan itu bersyarikat bakawan itu mustahil. Jaiz, yakni harus. Jaiz itu bahasa Arab, bahasa kita harus. Yakni artinya harus, yaitu barang yang sah pada akal adanya dan tiadanya. Artinya ini bisa ada, bisa ada. Kita ini hukumnya jaiz saja. Allah menjadikan manusia hukumnya jaiz. Allah menjadikan surga neraka jaiz. Allah menjadikan rasul dan para nabi-nabi itu jaiz saja. Boleh ada, boleh kada. Terserah Tuhan saja. Lalu kita nak cukupan nih nak. Harus saja begituan. Menjadikan bul kita nih. Tapi Allah Subhanahu wa Ta'ala menjadikan kita yang ada ini kan. Andai kata Tuhan kadang menjadikan ada. Kalau bang makhluk ini hukumnya wajib ada. Pokoknya pasti ada. Mau kada mau Tuhan menciptakan kada harus saja. Surga itu harus saja. Neraka itu harus saja. Jadi saja itu kan. Tapi Allah Subhanahu wa Ta'ala menghendaki menjadikan surga lawan neraka. Andai kata Tuhan kada menjadikan surga lawan neraka, ada apa itu kan? Bumi, langit itu jadi saja. Andai kata Tuhan kada nama ulah,
ada bapak juga. Tapi kalau Tuhan anak melakukan kisah hidup di dalam dunia, ya dioleh Tuhan, ya betul. Dunia dioleh Tuhan, keturunan dioleh Tuhan. Sini tadi manusia. Jadi Allah Ta'ala mengeluarkan Nabi Adam dari surga. Nah, kenapa ini dikeluarkan? Adam tetap. Nah, sekali dikeluarkan, ia nang diendapkan dalam dunia. Nah, Nabi Adam nang isi. Nah, ia nang membawa kopi Nabi Adam tetap, membawa kopi di tangan Nabi Adam, kopi, ia nang kopi nang nyaman-nyaman tetap. Nah, kopi kapal Afrika, kopi naga punya kopi nang orang bidah Arab. Kapal api ini Indonesia aja kan? Nah, jadi yang 3 macam ini mulai wajib, mustahil, lawan jaiz. Ini terkandung di hukum akal. Mudah-mudahan Allah Subhanahu wa Ta'ala membukakan hati kita semangat dalam menuntut ilmu tentang masalah tauhid, dan lagi mudah-mudahan ketauhidan kita diterima oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mudah-mudahan Allah Subhanahu wa Ta'ala memahamakan kita dalam menuntut ilmu sampai akhir hayat kita. Mudah-mudahan amal ibadah kita diterima oleh Allah. Mudah-mudahan Allah Subhanahu wa Ta'ala mengampuni dosa-dosa kita, dosa ibu bapak kita, dosa anak-anak kita, dosa laki-laki kita, dosa orang yang sayang kepada kita, dan dosa orang yang sayang kepada kita, dan dosa guru-guru kita. Mudah-mudahan kita di sini tak kumpul, di akhirat dikumpulkan oleh Allah beserta Rasulullah, beserta para awliya Allah, wabil khusus beserta Syekh Abdul Qadir Jilani, Syekh Saman, Syekh Muhammad Arsyad, dan Syekhuna Zaini bin Abdul Ghani. Amin amin ya rabbal alamin. Al-Fatihah. Amin amin ya Allah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin sayyidina wa nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad wa ala alihi kama lam yahdi kamalika wa adada kamalih. Allahumma ja'al wasil wahdi wa balagh wa taqabbal fadha ma qara'na tariqat samaniyah wa ma'amilna min 'inda ila khairat bi fadlika wa judika wa karamika wa ihsanika fi hadzal majlisil mubarak hadiyatan wasilatan wa rahmatan nazilatan wa barakatan syamilatan wa sadaqatan mutaqabbalatan nuqaddimul dzalik wa nudihi lautrati sayyidina rasulillah sahibi syafati usma'in wa sayyidina Muhammad ibn Abdillah sallallahu alaihi wasallam wa sayyidil anbiya wal mursalin sallallahu wa sallamu alaihi wa alaihim ajma'in wa ala ali kulli wa sahbihi wa qarabati wa tabi'in wa tabi'it tabi'in wa tabi'ihim minal awliya wal ulama wasyuhada wassalihin, khususan ila arwahi uluha minal muslimin. Allahumma ighfir lahum warhamhum wa'afihim wa'fu anhum. Allahumma ja'al quburahum rawdatan min riyadil jannah wa la taj'al quburahum min hufratin niran. Allahumma anzilir rahmata wa ni'mata wa maghfirata wa syafa'ata ila arwahihim. Allahumma ighfir li ummati sayyidina Muhammad. Allahumma arham ummata sayyidina Muhammad. Allahumma asqir ummata sayyidina Muhammad. Allahumma jibr sayyidina ummata Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Rabbana atina fid hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi washabihi wasallam. Alhamdulillahi rabbil alamin. Taqabbalallahu minkum.